freezer maa ni ka binshɛɣu lan kani ka m bɔri ni kpe daa ni ti ʒɛri ʒɛri na binshɛɣu lan ka yili din yɛn doli. Bɛ chaŋ ti daa. Bee a bɔhimi ka bɛ ni laɣim nyɛla sani ka a kana ti yɛli shɛm? Ma hali a ni pun yɛli ma di yɛltɔɣa maa, sɔŋ zaa ka a niŋ ma, ka n daŋ di shɛli. N sa yɛn yɛli a mi yuŋ maa ka a daŋ kom maa. Ok, di di pala yɛltɔɣ shɛli m bi kahigi n tu ni a baŋ zali shɛŋa di kpalim bɛ yili ŋɔ. A yi zaŋ o nyaŋ. Amaa tɔɣi ni ti na ko. Kuri maa mali bee ti paɣa la. Di zuɣu yi ka ti. Di zuɣu hali ti dama daa ti daagi ni dama doli tariga. Di bahiri ayi. Yino maa kpala hayi m-be. Yes. A malila dabisili. Lala biɛɣu maa ni mi Fashai. Mali tuli ka. Mali tuli sɔɣa. Dama adiini bɔrila ka. Naawuni bɔndali, bɔndali, a ba Naawuni. A yɛla na yu a tabili pam na a yuunda ka o diri wa, a lahi tuma Naawuni, a lahi chɛ ma mi Naawuni. N suhira na ti ma pai, n suhira na ti ma pai, di ko n-nyɛ din ni tooi labisi n yurilim na n yuri sani, n yuri sani. Yuri sani di kɔŋko n-nyɛ din ni tahi na. Ayiwa dabili pam ni o diri wahala ŋɔ maa zaa. Di kɔŋko bi saɣi a yiko ni di mi ni yɛn niŋ shɛm ka n yurilim labi yuri suuniya ni di mi ni yɛn niŋ shɛm Ka n yuri baŋ ni n Duuma yiko m-bala, ni di mi ni yɛn niŋ shɛm ka n yurimi labi yuri suuniya, ni di mi ni yɛn niŋ shɛm ka n yuri baŋ ni n Duuma yiko m-bala. N Duuma m-pa ni a ni ti ma pin shɛli maa zaa. Hola. Di ŋmanila a ʒinila kpe maa n-gbihi yuugi ka n yɛn leegi a ka ti kpe. N ni bɔri shɛm m-bala maa, ku chɛli ka n du kpe. Ni ti bɔri du kpɛm yɛla. Chɛ ka a du kpe ka di wuhi la. N ku tooi chɛ ka a du kpe la. Chira la m-bala. Chira pɔi m-bala. M bi mi a ni nyɛ so. A bi mi ni nyɛ so. M mini a zaaha, ti mini a diini mɔbu ni a mini a paɣa beni, ka a shiri ku chɛ a paɣa chiri muna n-dam dam dibaayɔbu. Ni tiri yɛri ni a pɔi. Bisai, ti bi miri taba, wula ka yɛn niŋ dɔɣi? di yɛn bɔɣu zuɣu. N tara tara ni ŋun chɛ a ka o wuhi ka. Stupid girl! Nyini, can't you understand that? I don't show ya. I don't show ya. Ka woman n wula for the past 7 months, this wula. Ne ma muna yuru ni ka ma. Eh? Ni ta to mo tra. All the time ma. Ni ta fa ni ti. Ni wo ma ko se. Ni mi ka se. Ni mo sta. Ka ti ni ba yi mo to pa ma so ata. Ka ti ti yi mo be. Ki so ka be. Listen to me, this side for Amma, I did subla. I did subla. I come banama, go find it man. Tupaya. Listen to me. Ni yɛtɔɣa n jɛ n bɛ bala n jɛla a ma yɛlɛ n bolo o bɛ ten o jama o jama because o ni bolo na jɔ pa. Tupaya, can't you understand me? I won't die. I won't die. I will not teach you how to tell you. Sorry, sorry. Sorry. Sorry, I'm sorry. I'm sorry. Yeah, I'm sorry. I love you. I love you. You love me. Bye. Kula. Bye. Kawula har yanzu can za karanta. A karanta mana kafin da birane a fito. Kula. Bye. Kula. Kula. Ka ji na duniya. Bye. Inshallah, Bye, Mara. Bye. Bugana. Be yɔŋɔ bɛ sachi ni sɛbɛn sɔrɔ bɛ sachi ni sɛbɛn. Okay. To bara le kawai nan pala wale box ne n kula mu ma ya. Thank you. I love you. I love you too. I love you. I love you too. Pun yɛn daa dɔɣi paɣa, o biri o ma yini. I was wanted ka di so ka di zaɣisi afifiri binyɛra. Oi Naawuni, taalibu ka n tum ka a ti zaŋ samli ŋɔ ti ti bi yɔri ma. N paɣa zaɣisili ni o ku lan dɔɣi pahi ti paɣiya zuɣu. O mi yɛli ma ni o bi vandi ti ma. Domin shiri na ʒin nyɛ tim maa yili ŋɔ, ŋun dihi tabi ni o na ʒin vali li maa maa ni, ka di nyɛla shɛrigu ka o chɛ o. Kɔŋ Duuma ni Naawuni yɛli ŋun shiri nyɛ yɛlimaŋli. Duuma la Naawuni suhurimi nyin viigi o gbuni ti ma. Yaa Duuma la Naawuni suhurimi zaŋmi a nambo zubu pili ma. Ka chɛ ka m bukaata mali ti ma. N bi yɛli mi a yuli yili ŋɔ, o boli paɣa ŋɔ kana ti paɣi nɛma maa. Ni chaŋ maa paɣa maa kani ni o chaŋla kuyili ka Ka m ma yuli di ŋmanila a sa bɔrimi ni a yuusi li Naawuni be suŋ kamani di zuɣu ka m maŋmaŋ ku gba n-di paɣili pam. Man di yɛla tɛla kaman nahinam. Di malila daliri. Zuɣu mu tɔɣiti ma. A gba dabisili maa yi yili ŋɔ. Niriba daɣu kuhim ka di nyaaya. Di ŋuhim nyɔ ka di nyaaya. Di chɛla ka di nyaaya. Di kum fiɛha ka di nyaaya. Bɛ ni dam nyaha ka di nyaaya. Di zuɣu jɛhi di nyaaya. Di kuli nyɔ ka zaa din kaaya di puuni. Gama! Hai amala tabsi yile ban daa bɔra ka zaŋ na ka bɛn sara zali ni bɛ nana yɛli ni ashili shili ka shili. Matahi ni adiini mɔŋya ni paɣa shɛba yi dam binshɛɣu. M mi bi tɛhi ni tahali nyɛla adiini puuni ni paɣa o yidana nɛma. O mɔbu zaaha ka mɔhi mɔbu zaaha daadama yuŋ yi paai. Muna zaŋ gahindi kom maa ka kom gahindi kom dihi tabili ni so ŋun ti ti zaɣ yini ŋɔ maa lala naa maa o tooi lahi paai ti saha shɛli kam o ni bɔra. Ya Allah, Ya Allah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. N Duuma nyini ka n kuhiri booni, kuhiri booni, kuhiri booni, n Duuma. N paɣa ka m bia. Bia zuɣu m mali yurilim m baaba suhuri, baaba suhuri, baaba suhuri. Naawuni ka n suhiri a ni a tirim ma dɔɣim ka labisi m ma yurilim biri m baaba suhu ni. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. N Duuma n kumdi palli niŋdi. Ni a yuli ma m ma ninni ka chɛ ka o mini m baaba laɣim na ti bɛ ni daa be shɛm. Kumsi. Na zo mana bɔ ka zo n-tabili ma. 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 Shɛli ka bɛ dihira. Man ku tooi diri. Da! Wula ti baai? Ka shɛli. Margaret. Ma. Da. Ti baai? Yurusani, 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 dukkan kunye da na tari na yi wa da pam. Alugula wala kuruci. Cikin kowane ka zan duba ka ci. Be a kuruci. Cikin kowane ka kama ka ci. A it's too much. I'm too into that. Ana suru ba ta ce na kuma ba za mu san ka. Eh? Kada fa me kana ne ce. Ami pour moi ça ntoko ma ntoko develop something else. And you go to Ai lɛbi la. An ku wum shɛba maa daa kani. 2 months. 2 months. 2 months is done. Going up 2 months in there. So N yɛla ma yɛ di 2 months. About 9 on So then been back. The buyers will go back. Amma yi tsarin gasar tu. In yadda babu tu. Da su ayin yuhan da matan titin ya fale. Abur na yaro na mana tama. Maa mi fuli di yaa timsi pam ni nira ma ʒiri pali. To dindee niŋ ka a bi dihi ma tabili pa shɛli mini pahi ma chiri bihi. A nina yɛn nya ka mana lan yɛn nya Naawuni dee chɛli ti ma. A nyɛ zuŋɔ. N gbara la alikauli. Bin din be saa zuɣu ni din be tiŋa. Zom Naawuni. Di ku paai suhupiɛlli zuɣu. Ka di mi pa ti paɣaya suhupiɛlli zuɣu. Ti nyin boli m binshɛɣu shɛli a ni bɔra din ku yɛn paligi nyin ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-la yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. Duma m-pa ni a ni ti ma binshɛli maa zaa. Fikira. To yɛn suhi. Di ni lɛbi ŋmarigi bɛ n suhu ni ni tooi ti ma suhupiɛlli. Ma nini doo nahingbana din pilila pariti gari hali goli ŋun paai biɛɣu pinaanu. Naawuni chɛli ti ti. Amin. Ka daa di ko ka a bɔra. Zaa m-bala. A bɔri ni biɛɣu kuli kam ka n lara. A bɔrimi ni n lara lari konko. Lari ko. Di garigiri ba yurilim bala. Bɛ gba zaa Paɣa ku ama o. N yuli bɔra di maa ti shɛm. Ka naba mi n lɔri ŋɔ di kpaŋmaŋ yaa yi ti yɛli. Dama ka o siɣi maa, ban tuma ka o dii tuhi. Wala a bɛ chaŋ tuma ni? Chaŋ tuma ni. So, later. Ka lihi tuma ni maa. Ŋɔ lee ŋɔ office maa bala bari bala tuma ni ŋɔ. Madina tɛhimi ni n suhi a ka a ti ma yɛda ka n di yɛn tuma maa ka medical leave. Bozuɣu? Kuli yuuni. Ka a yɛn kpalim. Di nyɛla bisa na tooi ku be nimaani di ti nyɛla n kamina labour kamina ka n call a ka a kana. Ka a ti call ma ka di bi kana a mi niriba ŋɔ yɛltɔɣa gbuni. Baana nyaaŋa ni yɛn be bɛ tuma ni ka n shiri n-shiri yɛn be ŋɔ how will I work? N ku tooi tum. Ka n tooi ku be nimaani ka a ti call ma ka n yɛn n ku yɛn be piriŋ tuun yee ŋɔ zuɣu ka jaai bara. Di ku tooi niŋ. A mɔri o ba gba m ma ti paɣiya beni. Di ni yɛn bɔrila binshɛɣu a maŋmaŋ ni tooi niŋ o ba zaa ŋun tooi niŋ shɛm. A ku tooi niŋ. A ni be shɛm ŋɔ no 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 I don't want that. N bi bɔri muɣisigu di puuni. M mila a yɛn dɔɣi so di zuɣu n-di binshɛɣu din yɛn nahim zuɣu ni ni fiili ni a nahim maa maŋa ka lihi kaman yɛn ŋɔ biɛhigu kam di nyɛ muɣisigu zaŋ ti a bee a muɣisigu zaŋ ti o. Correct. Ka nyɛla bɛ ka yɛn dɔɣi. You are right. Go on. Wuli tali ka all the time di ti ko ka muna ba mu yɛltɔɣa a bɔri ni a bahi mu a nyɛ paɣa zuɣu. Yɛ maŋ ka o yɛli. Ma yili bia nyɛli. Shɛŋa a ni yɛn dɔɣi so maa o yɛn malila bia tuuli ka daa ku ʒiya ŋɔ maa a bɔrimi ni biɛɣisi ni ka a so mali tima ka a ka tuzuɣu na pili ku zaŋ zuɣu. Dan gba mali yaa. A gba mali yaa. Ama ni kuro yaa ma ka di ku paɣi o bee maa. Nyini ama ni ku kuro yaa dɔɣi ma ka di ku paɣi o bee maa. Kaman daa nɔri gindi kitikiti paɣa yaa bi gonda ka di bi bɛni pahi di malila dabisa. To di ka taali a diya. Ka wula ka a ku ʒiya data o data nima ni bi zaŋ binshɛɣu shɛli pa kum maa ni maa. Binshɛɣu kam kuri ni. Binshɛɣu kam kuri ni. Oh, ni mu ya kama da ba a kuri kama shɛli. Okay. Then I'll just provide you n ko bala binshɛɣu shɛli na ti tari. N mi na kuri kama shɛli amma n bi sara mi ni dada bi tiri ma social. I mean, the mala first child. O tuntun sa ŋɔ ni first child. Ban dun ka yi dɔɣi taba. Paɣa yi mali o kuri taŋgu ŋɔ di tumi a kuri mali limit ŋɔ maa a ma drink n bala a gba ni ti bi balaga ka ka nyɛ yidana ka o ba niŋda lala a ŋuna. No, bibili ŋɔ ka a ti yɛli o ka zaɣ kurili n So a biɛɣu ni to a ka niri yɛli o ɛhɛn ma ka bia ni ni di shɛli ka o di. Ka di bɛ ni bini ŋɔ ka a bɔri ni a bi to a ni o la mɔŋ. A yuli mi bi boori mi o ni bi boora just that di ku tuui ni. Dan gba bɔri mi. A gba bɔri mi a bɛ yuli a bɛ yuli kali kuma a nyu naali a nyu naa kali ŋɔ to ni chaŋ ti da shɛli ti ta awo ya. Nɔɔ ka n ba ma lan chɛ kali. To ni di ni daa bi maa din ta awo ya. Bee n-taba? Mini maa dini m-bala. N-taba ni ni ta. Ni nati. Chɛli zahim. Dangba bɔrila chinchini. Lama ama lama. Ah. Yɛla yɛltɔɣa gabi n nyɔri ni bɛ ka saati di maa ni out ka o ni vaai silimiinsi paɣa wumdi o yinda noli lala ka o bia wumdi o noli. Ka Naawuni ti barigi ti zaa. Ami ka ni ti chɛ ka waɣila ŋɔ yini ka yɛltɔɣa shɛli paati. O gba ku wum maa noli ka saati a yɛltɔɣa biɛɣuni ka muna so dondili dui. Bia bi boli ba Your Excellency amaa bɛ boli ŋun ŋɔ His Excellency. Awumiya. So a niŋ yɛda ni n tuma nim maa ka bi tuma so zuɣu. Whatever you decide, it's okay by me. Yo, ani doo maa kuro. Papu ni do. Movie wa filo. Да, твое, да, тебе. Вот. Ну,